bahin na nagyapon Miss Baol. Karon mangao na may paniod. To. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. To. Gutom na kayo. Yo. Gusto mo saksakin ko nga lang mo, ha? Ako nga amigo. Go. Dinatsa. Pumunta dito para lait-laitin, ha? Tandaan mo, ha? Super Pam niya among utan tawon. Tawon na yung kuan. Dinatsa. Wala kang awa! Ginawa mo akong truso! Wala dyan dos ng sabaw ninyo? Nagalutaw-lutaw, raspit sale. Super Pam, naghat po may mga kauban si mama, naglutos balay sila, payog si Anaros, si Mayos. Charo? Nakoy kauban dire ka ni. Ito ba ka ba? Tapos kamera magkaon. Ari pa yung ari ubos na. Sikilig ko na. Baol. Ini, tananin ka na. Super pa mo gini amo ako kay mamilagkaw dire. So banat gimerog ka na ni. Shout out. Shout out kas web ni Anaros. See? Agak sengkang. Iya juga yang uyap. Bukas lagi nih kuas Super Pam kay cada mga kukas. Si mama tutok na hanawag salang nagwedeng tawagan kay secret na. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Are ra char. Katos siya Super Pam, katos laki kan mo tay pauban ako ng spray. So makita na ninyo ning unsa una pag-spray na mong baol ron kay na mas Anaros maka-video na mo. Nayo ra ka tayabo. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover. Inita na gyud taon may Super Pop kinauna ning bukid. I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Super Pam katong ganihan pala among gikab-ana sa ito nanas like kurente ron murang ni sadya ako diri. Ay. From the anger, from the war, let's come together, lift your spirit for the cause. We should be
should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Mo sa Super Pam. Iwas sa may kaon.